Bonswar bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi lavey wikenn pou 259em tiraz Lotover. Zordi 11 avril, eski Lotover so set bon nimero kapav fer zot vinn milioner? Big Win pou peye bankersek parski minimum se 1 milion roupi ki pe peye, sa pena bare sa. Bon, bann ofisie GRA la mem, polis de jeu ek ofisie Lototech finn pare, top depar, nou ale. Bonn sans zot tou. Lotover, se sel lotri ki garanti peye sak vandredi e mardi. Ou kapav refer, oubien mem ou kapav re-refer. Premie boul tiraz zordi pou monte dan ti mama, laparey pe melanze, boul pe tourne, premie boul pe vini, nou get li ansam, kapav ou nimero sa, kapav ou tour zordi, nou dekouver li ansam, se nimero 2, zoli. Partou, ki li dan Moris ou Rodrig, ena boukou gagnan Lotover sak semenn. Mardi dernie, Big Win Lotover finn fer enn nouvo milioner. Ala deziem boul koste, nimero 10. Tiket valide kot Tabazi Obrigado Goodlands. Gagnan fini vinn tous so Big Win landime mem, atansion. Ala trwaziem boul monte, se nimero 4. Mo anons zot enn zoli ti nouvel serye. Gagnan pou kapav realiz so rev gras a so Big Win. Bravo, mesie! Katriem boul, nimero 1. Ekoute, Lotover se enn zwe de lasans. E ninport kan, lasans kapav vinn pou ou. Aster nou al dekouver sinkiem boul. Zisteman, nimero 5. Fini ariv avan dernie boul, bann kamarad. Si ou deza ena sa sink bon nimero la, krwaz ledwa, kamarad. Ala siziem boul monte, siziem boul, nimero 17. Si zot anvi gagn bann latest news lor Lotover, li sinp, vizit nou paz Facebook, Lotover. Aster la nou atann setiem boul, nou get li ansam, get bien, nimero 14. Ou ena set bon nimero tiraz devan ou, lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 11 avril an ord asandan. Nimero 1, nimero 2, nimero 4, nimero 5, nimero 10, nimero 14 e nimero 17. Lotover so Big Win peye bankersek fer ankor 26 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 53 054 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28, nou fer zot refer net. Prosin randevou avek Big Win Lotover pou mardi 15 avril. Big Win, touzour garanti, pe peye ankor. Ciao, fami! Lotover, nou refer.